Atum aphan nangkepha alamthe ke lapu iklo. APHLC atum ahin pen, neli ahin pen je Khorsing Terang lapen Semson Sing Ingti atum kevan a Sixth Schedule ke APHLC atum ta akithu pusi latum ke pupon rong. Pu labangso alamthe neliphan lam klar chipinai pusi neliphan nangkar. Si labangso aputhak neli kenangji kangtung lahelo. APHLC asong atum ahin pen kaike mata Sixth Schedule paphukdak, Sixth Schedule paphukdak pusi ningje ponver. Paphukdak pu labangso a-ortho ke neli kachini ateng pulo tangte, lake pine thesere thekumbong akithu, phule phukok, jangkek bongkok, lason ahormu si phukji. Monit aphan kahisap ta ejon, jonni, jonthom, jonphli puke monit aphan hisap si. Monit aphan kahisap pote inut, banghini, bangthom, bangphli pusi hisap. Lasi alanglitum Sixth Schedule kepaphuk. Ta mane alanglitum Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terang atum kevan a Sixth Schedule aphan kapangbar ke pine pina phukle phukok lapen te thesere thekumbong akithu ahormu pensi kapangbar. Lake kapinrem alam. Lasi neli kipu ke lahelo. Ya alanglitum ke Khorsing Terang lapen Semson Sing Ingti kevan a Sixth Schedule aphan ta akithu pukok. MoU kachesign atum aphan ta Sixth Schedule paphukdak pukok. MoS kachesign atum aphan ta Sixth Schedule kepaphuk atum pukok. Budget preparation ajakong kevan, Team Karbi Anglong atum kachepaduk pen kevan, labangso asai ta Sixth Schedule aphan kepaphuk pukok. MLA a-seat isi kevan pen kelong, lata Sixth Schedule aphan jakong pabok pukok. Lasi neli alanglitum aphan pu kangtung lahelo. Alanglitum Sixth Schedule aphan jongsi pine jakong pabok ba jakong padure lapuson asai theklong pote alanglitum kapaphuk pu ningje jera. Alanglitum Sixth Schedule ajakong kapachirui ba Sixth Schedule ajakong ateng pen keklem pon thekthe pu lapuson alam ningje pon ingnoi. Lasi alanglitum kapangbar masi kapinrem masi kapangbar. Lasi neli Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terang kevan laso Sixth Schedule pen ajoksi pini arni an Karbi akhei atum emahang keklar pen pini pirthe adang arat lo atum cheparji dun long. Lapen te neliphan nangputhulo. La chesign along alam alangtum ningjelo je land alienation. Labangso ajakong ke netum chekroidunde pusi. Lasi land alienation ajakong kelongji aphan ko-an one kachesong. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along longle phelang ajakong ko-ansi non amat irideng along doma, labangso alam ke alanglitum Elwin Hei pen kethan labangso along yang sel atum arjudun pemelo ke alangtum chini. Lapen alangtum puthulo reservation alam. Emethang alongri, emethang district, Sixth Schedule ke Karbi akhei aphan, Sixth Schedule ke Inglongso aphan tangdet le, kopisi itum reserve chehang na hala. Kilulo bo lake. Puta alangtum ningje. Ladak neli kipu kangtung lahelo. Ahoklo, Sixth Schedule ke Karbi akhei aphanlo, ba Inglongso aphanlo. Seta Karbi Anglong Autonomous Council eligibility for a candidate in Autonomous Council election pu along ke a-criteria ke hadak ke son thom ave. Eson ke citizenship of India, dui number ke age of 25, lapen te voter list along amen kedo atum an ke thurdun longpo, pusi lason thom ave. Voter list along ke non ke pini alanglitum kipuver akeche aso atum ta dolo. Kosonsi kedo longpo, pu jongsi itum charju pulote lata Karbi Anglong Autonomous Council election along voter list kachethap laso a-procedure along le langdam le. Inglong aso atum aphan ke chiklo jon 18, ningkan 16 kedo barim, labangso proman sorkari gaonbura atum, mojadar atum, ba rong asar atum pilo pote voter list along amen ithap longlo. Pen Inglong thoi aso atum pulo tangte Alanglitum kipuver kecheso atum pule pudam pulote alangli lake ningkan 12 kedo labangso kethir abarim pu chepaklang theklo pulote, Karbi Anglong Autonomous Council la voter list along thap long. Lalo pulo tangte voter list along amen kedo-an atum jongsi election thurlong-et pulo tangte lake general kalilang. Si dak abangke rat aphan pamanghu-hedet nai. Lasi nelihin pen kipudam ke lahenlo, je alanglitum kipu akithu pu kipudam abangke laso pensi neli pudamlo, je Sixth Schedule aphan kapangbar si pini kithu kiu thesere thekum bong si pangbarlo. Pini bongkek bongkok kiphuk meme ahormu si pangbarlo. La-an amu kevangve ahormu ma laso Sixth Schedule. Lasi lason ke pangbar bedet nai si kiphuk pu labangso meaning alangli chini peme nai. Kopi ahormu si phukpo. Kiphuk pulo tangte pini Sixth Schedule along ke echet beta chingthang thelo klu-etpo. Langlung ason, pini pina thesere bong ason, kithu, kethuok phukdak, karchi me jutkokpo. Si lason ahormu kali Sixth Schedule ke, lasi kapangbarji alamthe, jongsi nanglitum Karbi alam chinine pulo tangte kosonlo la ajakong kapachirui pu pen anpar pini akimi alangli Karbi alam dolang pu chini ingtung bode ba pini lason si alangli ningje ponji ninghang pulo tangte alangli Karbi Lammet Amei atum pada ji discuss me, KCS atum ji discuss me. Lasi Sixth Schedule ke lake kiphuk me ahormu kali. Lasi Sixth Schedule ajakong kedo ateng pen pini chari kedet. Sixth Schedule ajakong kedo ateng pen pini pachirui-et. Bola son anbak pode monit atum kebi joi keji. Lapen lake kapinrem pu ta lidamdedetpo. Ta alangli ke Sixth Schedule paphukdak pu laso kaningje, laso athe abangke lake kapinrem pensi kaningje.